Ka biakinn sung uah buaina om den, hunpi paipai in la kisasa taleh, thu kigengen in thu kingenngen ta mah leh, naupangte gamlum lua in a ut dandan uah om uh. Pawlkhatte a kapkap tawh, a kimawlmawl tawh, a kihoho tawh om manggawp uh hi. Thugenna lasaknate kiza zo lo dekdek phial hi. Thu kigen khat zong i lungsim sungah om zo lo pah lian hi. Hong nawngkaisak mahmah hi. A nu a pate un biakinn sung nau cing nau kep nadinga zang uh a, tua bangcia tua cih neu hiam kici leh pawlkhatte in naupang hi ven, ahi ci mah kei ding maw ci mawk uh hi. Tua dan ci leng midang pawlkhatte biakinn ah naupang zong tam mahmah napi in naupang ulian ci loin a dai khipkhep zong tam mahmah hi ka ci hi. Kuaman lah tai ngam lo, a nu a pate un hong telkhial kha leh ci-in ka pawlpi kem siate in, siate a kipan kuaman tai ngam lo hi. Hih thu pen Zomi pawlpi a tam simsimte buaina khat zong hi pah hi. Nong hilh cian thei diam? Hih tawh kisai, kam khat kam nih tawh i cih i cih un ci-a kigen ziau theih ding hi pha lo a, ahi zongin ah, i hanciam ding thu khat hi cih kiphawksak masa nuam hi hang. Timote masa a lian 3 a neu 15na ah, Timote masa a lian 3 a neu 15na bang ci hiam cih leh, ahi zongin kong zekai khak zenzen leh Pasian inn sungah na gamtat zia ding teng na theih dingin lai kong khak hi ci. Pasian inn sungah gamtat zia ding maw, koici gamtat ding, koici luhek ding, koici om ding cih tua na theih nadingun ah lai kong khak hi. Tua Pasian inn in thuman thutak khuampi le bulpi ahi, a nungta Pasian pawlpi ahi hi ci. Pawlpi sunga gamtat zia ding ci-a hih tengah ong gen ahi hi. Tua hi in koici banga gamta ding, mate, koici ding cih tawh kisai hih tengah ong gen hi a, Timote masa sungah, Timote nihna sungah, Titu sungah tampi takin ah ong genna om hi. Tua lo, bu dangte zong ong genna om hi. In tuate banah, i bangci ding hiam aw, i pawlpite i hih ziate le mipilte i kimakaih ziate, pawlkhat i ettoh ciangin ah, a diakdiakin i zuih theih pah ding ci ni, mikim in ah pilna nei ta kei leng, sangkah ta kei lehang, i zuih theih kim ding thu kua ong sungkhia nuam ing. En tua thu kua tengin ah nambat khatna ah bang hiam cih leh, biakinn sungah bel naupangte nu le pa dan ah a tu hithiat dingah i lamet loh photphot ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh naupang pen naupang ahih manin ah a kimawl nuam, a ding nuam, a tu nuam, a kileklek nuam mah, a tangtang nuam mah ahi hi. Tua ahih ciangin nu le pa dan ah a tu dinga lamet ding hi lo a, a tua ci dinga zong pum tai gawp ngingei ding hi lo hi. Tua ahih leh koici ding hiam cih leh, tua danin ah a tut hithiat theih nadingin thu i vaihawmsak ding thupi hi maw. Na khat peuhpeuh a sep ding uh, a hih ding uh, tu hithiat kawmsa a, a bawl ding khat peuh uh i vaihawmsak ding. Tua pen a diakdiakin nu le pa vaipuak hi cih thu khatna gen nuam hi hang. Thu nihna ah, a nikten puansilh uh zong, bangci ding hiam aw, a nuam, a suakta a om theih ding uh tua zong thupi hi. Gentehna bangin ah, a neu laite bang ahih leh, diaper khawng hoihtakin ah teng sitset le uh, mate, zun khawngte a kawn nemnam cih khawng a tuamtuam om lo zaw pah, a om dan uh nuam le uh zong naupangte gen nop zaw hi. Tua ciangin ah, a thumna ah, a gil uh a kial leh, a dang uh a tak leh, mate, tua dawn theih pah ding, nek theih ding maw, anpi cih bang hi sam lo ahih hangin, biakinn sung a nin lo ding, nek theih tuamtuam, nek theih tawmtawm pua lehang tua in ah, naupangte pen kem control mahmah hi cih zong kiphawksak nuam hang. Tui pua sitset pah lehang tui duh a kilehleh lo pah uh hi. Tua ciangin ah, thu lina ah, amau i deih theih, amau i pahtak, a kimawlna namte khawng uh, mate, Kimawlna cih ciang nau milim a khawng ahi zongin ah, a tuamtuam amau i deih theih a nate a ballpen uh, a laikung uh, a laibu uh, a coloring te uh, mate tuate khawng puaksak lehang tua in ah zong tampi amau a lungsim uh tua in khiam in ah hoihtakin ah daisak thei hi. Tua khit ciangin ah, a hih theih leh tua dan a naupang a cingkawmte pawl bang bel mi khempeuh i muh nading munte pawl a tu khol lo zaw in, mi i muh khol lohna, gentehna kam tawm khat a tat phial vua le zong a kimuh khol loh nading, a nung lam zaw deuhdeuh maw, ahih kei leh a nawl lam zaw deuhdeuh maw cihte, cih munte la thei lehang tua in ah mipi a nawngkaisakna phadawm mahmah hi cih gen nuam hi hang. Tua ciangin ah, naupangte a neu lai deuhte bang a hun dan khat zong etsak in ah tua kikhop laitak pen a ihmut theih nadingun zong hanciampih. Gentehna in ah sun a khatvei a ihmute bang, tua kikhop hun sung khawng in ah ihmu le uh, tua hi leh tampi tak ong nuam tuam pah hi. Tua ciangin ah, a kikhop i pai ma-in, biakinn sung i lut ma-in ah, neu lai ta le uh nu le pa in ah tuni kikhawm i hih manin, thu midangte tawh Pasian biakhawm i hih manin, nambat khatna paupau lo ding, kimawlmawl lo ding, kilehleh lo ding, tu khinkhian ding cih danin ah, biakinn i tun ma, a zan nitak a kipan khatvei kigenin, a zingsang biakinn i pai ma-in khatvei nihvei kigen pha lehang tampi tak phatuam uh hi. Naupangte pen en i gente thei lo ding khawng sa thei, nak theih lua uh, thu kihilh thei lo ding khawng sa thei, thu kihilh thei lua hi. Tua hi in ah, a zan nitak a kipan gen ding, a zing ciang zong gen ding, biakinn i tun ma gen ding, tua ci ding, tua ci ding ci-in ah hoihtakin kivau thuhilh khol lehang tampi tak nuamtuam hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. In tua ciangin ah, tua tawh kizom mah in pawlkhatte bangin, naupang pawlkhat pen, tua hi leh biakinn sungah dai hithiat in tu leng nang bang pia ding cihte pian mate, tua dan zong ong kal thei uh hi. Tua bangah ong kalh vua leh gentehna in ah, biakinn sungah daitakin tua na thuman a leh, nitak ciangin ah lam ong siauhpih ning ahi zongin, ahih kei leh ong kimawlpih ning ahi zongin tua danin ah, i hih zawh ding khat kamciam bang pia lehang amau tua pen phawk gige uh a, kicontrol thei tuam pah hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah, a nu le a pate mahmah, a kiangah a gol khin a ute mahmah zong amau i model, amau i etteh theih ding i hih ding thupi hi. I tate hi a koih in ah ei hi tengah khat tawh kikhop laitak kiho suausau thapai lehang amau muh pen a hua tengate hi masa loin a kianga kihote, amau etteh pen a kianga kiho a nu le a pate i hih manin ah, ei i kihoho leh amau zong na tangtang na kimawlmawl ding cihna hi pah hi. Tua hi in amau i et masak penpen a nu le a pa i hih manin, nu le pa i omdan, i khawldan, i lawm i gualte tawh i kihodan hoihtakin biakinn sungah kidawm thei peuh lehang tate zong tampi tak phatuam hi. Dena i gen mah bangin nu le pa hi mahmah lo, thungai man lo lianga, thu bang kingenin phawk thei, thu kinget lam bang thei pak lo lianga kiho suasua thapai a i om ciangin ah i kiangah i tate zong tua dan a na gamlum ahi hi. En zong en man lo, amau zong ei hong teh etteh sawnsawn ahih manun ah a na suksia semsem uh hi. Tua le a tawpna ah, hih dante pawl zong a diakdiakin pawlpi mah, makaite mah hong khuadak siam uh henla, hih kum 4 kum 5 a pha naupangte nai 2 nai 3 sung daitaka tu ding cih peuhmah lamet ding hi lo ahih manin, hih naupangte i kikaihkhop theih nading, naucin theih nading mun zong i vaihawm theih ding thupi mahmah hi cih zong kigen nuam hi hang. Pawlkhatte in ah, siamahte bek tavuan lasak uh maw. Siamahte naupangte va paikhiatpih unla kikhop laitak va cing vo ci ziau. A siamahte nipi kalsima a tua cih ding uh pen amau zong thu ngai nuam uh ahih ciang vua haksa sa mahmah uh hi. Tua ahih cianga mi khat le nih bek tua banga sawl ding zong hi lo a, gentehna in ah, a khasum piak kul pah cih bang hi tuan lo lel hi. Gentehna in ah tun, tukum sung nipi kal 50 le kal 2 om in ah, tua sung nipi khat naupang cing ning ci-a a kipiakhia nuam i om diam, nipi nih, nipi thum a kipiakhia nuam om diam ci-in ah, lai a nung khawngah hi zongin ahih kei leh zasakin ah lai tawh min thusak leng maw, kipia nuamte gentehna bang Cingpi, March kha 26 ni, tua man sai hong thu ci ni. Suai hong kaih cianga Cingpi March kha 26 ni nau cing ding hi pah ei. A man pen kum khat tawntung tua ni bek hi lel kha ding. In ahi hang tua pen a man tua ni hong kipiakhia ahih cianga a man zong a lungsim khempeuh tawh sem. Nipi sima amah kipiak kul lo ahih cianga, a dangten tua ni thu na ngai thei. An a kigik cianga, Cingnu hi leuleu, mate Cingpi in thu ngai thei. Tua dan hi in ah, siamahte bek i tavuan ding. Ahih kei leh khasum i piakte bek cih i kul zenzen lo. Tua bangin pawlpi sungah i nupite, i khangno a golkhin zaw deuhte, i makaite, a kipiakhia nuam om hiam ci-in ah, hoihtakin ah zawn lehang, mi pen kipiakhia nuam mahmah lel uh hi. Kum khat nipi kal 20 lakah, kal 50 le kal 2 sungah, kal khat kal nih kipiakkhiat ding pen haksa kisa lo hi. Tua hi in tua bang tawh hoihtakin ah, makaite in ah gel thei lehang, i naupangte a cing ding mi kingah den ding a, tuate in ah kikhop sung ci ni, na na cing in naupangte khan sung khat ah koih in kimawlsak in ah om leh a dang teng in ah zong nuamtaka Pasian thu ngai thei. Naupang teng zong suakta taka kimawl thei. A cingte zong, nisim hi lo, nipi sim hi lo ahih manin nuamtakin om thei uh a, amau ut, amau suaikaih mate, amau teel hun ahih manin amau zong suakta takin ahi thei pah uh hi. A kuamah khempeuh a dingin tua pen thu hoih hi. Tua hi in hih pen hih tawh kisai makai lamte in ah i vaihawm ding thupi mahmah hi cih, kiphawksak nuam hi hang. Hih tengah thudong pen i dot zah khat in ah, kei zong ka muh tawm lo hi. Pawlkhatte bel inn pana zong hoihtak kihilh, siate in zong hoihtaka tua dan a makai, Sunday school naupang, children church a ci tua bang a tuamtuam om in tua banga kimakaihna, ahih kei leh naupangte mun khat a khol kaihkhopna, kimawlpihna ci kha tuamtuam ahi zong om hi. Ahi zongin pawlpi, tua dan khawng zang le a kilawm lo mahmah. US khawnga om kei a, pawlpi a dinga, pawlpi bang nop ci zezen napi, a sunga, pawi a bang, ahih kei leh sinung a bang, a kiho ziazua, nih le thum pau ngeingai na tua bang teng tawh a khan sungah lum henan thu kingai thei lo cih bang, om mah hi. Tua pen a taktakin ah, Pasian i zahtak lohna zong thu khat hi a, i kimakaih siam lohna zong thu khat hi a, bangci ding hiam aw, i theih ding a kilawm, i nuntakpih ding, i zat ding a kilawm tampi tak i zat loh man ahi hi. Tua hi in pawlpi tampi takte tua ci zazen kei ni, tua sen a tuak zazen kei ni. Mate, gam US takpi, mate, Australia takpi, Malaysia khawng om hi kei ta, i nuntak ziate, i sum zon ziate, i nasep ziate, standard nei mahmah khin napi, biakinn i tun cianga, hua tengah mualdawna pawlpi, mate, Zogam mualdawna pawlpite nangawn ban lo cih nangawn phial in a om hi hang. Tua ahih manin hihte nakpi taka i sin theih ding, a diakdiakin a makai thu mu zaw deuhte in a hong vaihawm uh henla, nupite in a zui thei in, pawlpi sungah zui thei diamdiam lehang. Tua hileh naupangte in zong nuamsa, khangnote in zong nuamsa, uliante in zong nuamsa, i vekin a nuam a kisa hi. A kihel khatte in nuamsa, tua ciangin a kihelna mite in zong nuamsa, a sungah, a na tu hithiat a, lasa a thungaite in zong nuamsa. A tawpna ah, i lungsim khempeuh tawh Pasian thu kilungngai thei, Pasian kibia thei ahih manin a kuamah ciat a dingin kha thu ahi taleh, taksa thu ahi taleh, thumuhna kalsuan zia, standard nei taka kalsuanna zong hi a, a na khempeuh a dingin a khantohna, hoihna, picinna ahi hi ci-in a tua kiphawksak nuam hi hang. In naupang tawh kisai expert zong tampi tak om in a, ei mi sungah tuate khawng zong dong siam in, i haksatnate khawng gen in i kalsuan zia ding khawngte zong kuppih thei lehang tampi tak phatuam ding hi ci-in a tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.